Wan, os gwneith dau oedolyn sefyll wrth y gyff y goedan, ac wedyn os ydy i bysydd nhw yn cyrraedd ei gilydd, de, allwch chi amcangyfri ym mras bod y goedan yna tua 200 oed. Dos i'r ochr yma. Ia. Os medri di, i fama, Phyllis. Ar rhoi dy ddwylo. Right. A, anwesu. Oh. A fo, fel na, fel na, fel na. A chi. Wedyn a una i fama. Mor agos ag y medrai. Ia, ond lle mae dy law arall di? A dim yn dŵad nag di. A fo, rhywbeth fel la. Hw! Rhywbeth fel la. Dyna ti gyfanswm dy oed ti a fy oed i. Ie.